Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 20 tarík Septembor mac 2025, roibaror hóborot máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkol loi. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóorot Rohingyar gór ókkolóre abar báñga cúru goijjé. Bangladecór sorkare Rohingya 66 zonore adom bebsayi goré dé maincóttun basaiyóre loiyé Teknaf eriyat máze. Indiyar sorkare abar 12 zon Rohingyare bolazuri Bangladecór ikká duñrai diyé. Bangladecór sorkaror elan, muúntun honó Rohingya ókkolóre Bangladecót máze góilto nodibó buli hoiyóre. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Rohingyar ရခိုင်ပြည် ဘူးသီးတောင် မောင်တောမြို့နယ်တွေမှာ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့ မွတ်စလင်လူမျိုး လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကို တွေ့မြင်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ Terrorist Mog bagi AA သူတို့တွေဟာ နယ်စပ်လုံခြုံရေးနဲ့ ရခိုင်ပြည်လွတ်မြောက်ရေးအတွက် တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြတာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ Híndilla Mondu cóorot Dajisa fara အခုလို အာရက္ခတပ်တော် AA ထံမှာ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြတဲ့ မွတ်စလင် ထောင်နဲ့ချီရှိတယ်လို့ သိရပါတယ်။ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့ အုပ်ချုပ်ရေးယန္တရားတွေမှာ အဓိက တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြတာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီထဲ ဒုမြို့နယ်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးတွေ၊ ဂျူရီလူကြီးတွေ၊ တိုက်နယ်မှူးတွေအပါအဝင် တခြားမြို့နယ်ခရိုင်ကျေးရွာအလိုက် ရာထူးကြီးတာဝန်ယူထားတဲ့ မွတ်စလင်တွေ အများအပြားရှိတယ်လို့လည်း သိရပါတယ်ခင်ဗျာ။ Terrorist Mog bagi AA zaiyóre híndilla terrorist Mog bagi AA zennán loito mon hoó ennán lonor fore híndilla duainnaye tiya magilé duainnare becabeci maiddór dóni ar dómki hómki ókkol diyóre zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Híndilla Mondu cóoror Tihóñcong farat máze terrorist Mog bagi AA góliyóre doccánor uore gór ókkol abar noiya goríyore báñgiyóre lutfat gorí félar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Híndilla terrorist Mog bagi AA Rohingyar hátiyar goijjé dé parti ókkolóre elzam lagaiyóre baki asé dé Mondu cóorot Rohingya ókkolóre yó Mondu cóorottún nelai dibollá e kempein ibá goríyore zar buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Bangladecór sorkaror torfóttun Teknaf eriyat máze joint operation solaiyóre zonor zoriya Bangladecór Coast Guard or dóni ar Bangladecór Navy r army ókkol zetará asé ítara miliyóre zeggúa niki Teknaf eriyat máze operation solaiyóre giyé, e operation íbat máze Teknaf eriyar mura uggúat máze 66 zon foijjonto ni Rohingya maiyafuain, gura maiyafuain ar manúic héndilla gura fuaindóre adom bebsayi goré dé manúic ókkole nizaiyóre hoddin ódde bondó goríyore laikké dé héndilla ítarare e adom bebsayi goré dé manúic índine becabeci laf ókkol daháiyore héndilla Malaysia, Thailand e dec índinot máze foóñsai dibo buli hoiyóre nizaiyóre laikké dé e ítarare Bangladecór sorkaror torfóttun joint operation solonor zoriya e adom bebsayi goríyore zadde manúic íinor torfóttun 66 zon Rohingya índinore basaiyóre loi faijjé buli hoiyóre hóborot máze lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla Rohingyar somazor torfóttun Bangladecór toitta sorkarore aros goríyore giyé dé e komzur Rohingya ókkol loiyóre adom bebsayi goré dé manúic ókkole becabeci laf ókkol daháiyore nizaiyore becabeci tiya ókkol gunári lodde éndinore zeto toratori fare eto toratori héndilla operation ókkol solaiyore bondó goríyore zaibollá aros goríyore giyé dé yó asé. Indiyar Border Security Force e abar 12 zon Rohingyare Bangladecór ikká bolazuri Naigon District Moulovi Bazar e eriya ennanottún Bangladecór ikká bolazuri goríyore duñrai diyé buli hoiyóre hóborot máze lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla Indiyar sorkare hás goríyore Rohingya duni ar Bangladecítta zetará asé, e ítarare Indiyattún tuai tuaiyóre héndila Bangladecór ikká lattát made héndila foóñsai diyat made yó asé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Héndila Indiyar sorkare Rohingya ókkol zetará niki UNHCR or verification goijjé honó sobut fottor no fade héndila Rohingya ókkolore Indiyar sorkare gereftar goríyore bonti lakonor fore héndila hoyek din foijjonto ni saik goríyore héndila Bangladecór ikká bola zuri goríyore duñrai dedde héndila asé buli hoiyóre hóborot made lekíyore aiccé de yó asé. Héndila Indiyar sorkare Rohingya ar Bangladeci 1800 foijjonto ni 2025-or Me macor lota Bangladecór ikká duñrai diyé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Bangladecór Advisor on Labour and Employment toitta sorkaror zimmadar Doktor Shakawat Husenor torfóttun Dhaka cóorot Jita Sinor torfóttun ze niki Rohingyar mamalar uore mocuwara goríyore giyé íbat made hoiyóre giyé de óilde Bangladecór sorkare obar 1 miliyonor uore Rohingya ókkolore asara diyóre giyé de endilla becabeci Bangladecór sorkaror torfóttun fuñza boni giyói héndila aró zaiyóre international NGO ókkole ze Rohingya refugee kempot made ham goríyore zaito endilla homi zonor zoriya aró muntún zaiyóre becabeci muckilor hálot aibó de ennanor zoriya héndila Bangladecór sorkare muntún zaiyóre héndila honó Rohingya ókkolore Bangladecót made golito no dibollai aros goríyore giyé héndila Rohingya ókkolore nizor otónot made furafuri safety and security ar furafuri hók loiyóre zaigói faribóllai UN, ICC, ICJ ar international community re íbar torfóttun aros goríyore giyé de yó asé. Héndila hás goríyore Bormar dhákor dec ókkol zennín asé, e ennine miliyóre e junta military sorkarore pressure diyóre zaiyóre héndila Rohingya hók zennán hári loi félaiye ennanore furafuri faiyóre zaibollai aros goríyore giyé de yó asé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.